Ahoi, valmis või? Valmis siis, kui sina ütled. Valmis on siis, kui me ära läheme. No teie poolt on valmis. Meie poolt on valmis. Kuule, tagant peaks risti ka panema või? Paneme mingi risti ikka vähemalt. Ei saa või? Õnneks jah. Ainukene, mis okei, ta puhub tüno peale. Eelmine kord me panime mingi toru. Ja, paneme praegu ka. Et see, muidu see põletab selle värvi ära. Aga mis on teema, on sellel tuleb kindlasti tagumiku alla tõmmata. Et saada grippi, jah, tuleb alla tõmmates, et mitte ükski nendest driftikatest siis, kui teed neid antiläägi või mis iganes siuksed järske tõmbed, siis need rehvid seal peale ei hoia enam. Eks need dünorullid on vaata ka läinud juba siledaks. Vanasti need olid väga abrasiivsed. Vaata, servast on abrasiivne, tunned nurgast. Jah, see pidas jumala hästi, aga nüüd on keskelt ära kulunud. Peab hakkama rellakaga lõikama sooni. No nii, hakkame siis dünotama. Tegemist on siis BMW-ga, nagu ikka need driftiautod. Need on lemmikmark on BMW, siis tuleb Nissan ja siis tulevad igasugused muud asjad järgi. Neid on vähem, aga haruldane on see, et see BMW on BMW mootoriga, mis on veel eriti haruldane, sest tavaliselt BMW-dele pannakse Toyota mootoreid. Viimasel ajal vähemalt ma olen pannud tähele. Aga keerame kaamera teistpidi. Kuule, aga räägite mehed ka, mis tegite siin või? Kaspar on meil ju nüüd Karli tiimis. Võib-olla oskab ise rääkida midagi, mis siis nagu muudeti siin. Ma midagi põgusalt mainisime ükskord, aga... Ma ei mäleta isegi enam. Kütusesüsteemi tegime ringi. Peatrass läks siis suurem AN8 peale. Enne oli 6 vist, eks ju. Et kütusevoolikud on siis AN8, suurem võimsam pump, siis suuremad pihustid. Eks ole näha, mis see dünos tegema hakkab. 4-lase Nikoneliga tehtud. Jah. Aha. Ja mootori hooldus. No 2 aastat tagasi käis viimati vist siin või? Mul 3 autot olnud selle aega, kui ma viimati käisin siin. Ja. Siis vaakumid tegime korda. Et kõik vaakumliinid on siis eraldi nii-öelda liinidel. Eku on eraldi. Jah, MÖP on eraldi, kütuseregulaator on eraldi, POV on eraldi. Jah, ja see on vajalik selle jaoks, et ei tekiks selliseid vale pulsse. See näeb seda, et kui on eku näiteks samas ahelas kui blow off, siis võib juhtuda, et see signaal lihtsalt ilma asjata kõigub. Ja seda vahest ma vaatan seal, seadistan ja siis näen, et seal on mingisugused huvitavad liikumised ja siis pean signaali vähe rahustama elektrooniliselt, aga kui need on kõik õigesti pandud, siis reeglina seda vaja teha ei ole. Aga õhufilter on päris pisikene. Loodetavasti jagub, me võime selle testi teha, sest ma tean seda, et välimuse järgi tundub nagu 300 oboi oma. Jah, siin on see ruumi puudus, et siin peaks lihtsalt kuhugi mujale teda hakkama vedama siis. Või siis tegema sükse võrguga süsteemi. Jah. Aga noh, vaatame, teeme testi, võtame viimase välja, siis võtame filtri. Sama filtri, kui me oleme 550 rattast teinud. Ja, ega see ei tähendagi seda, kui ta imeb sealt läbi, siis imeb, aga me teeme niimoodi, et me võtame selle filtri pärast, pulli pärast ära, vaatame, mis teeb. Palju turborõhk tõuseb. Täpselt, ja sellepärast ongi hea düno teha, et siis sa näed, mis hädad võivad välja tulla. Kuule, aga siis laseme Lauril kinni panna siin. Sega. Pane siis lõpuni ära ja ma hüppan juba autosse, hakkan eeltööd tegema. Ühesõnaga sama auto nagu 2 aastat tagasi, aga lihtsalt tehtud hooldus ja veidikene mõned asjad korda tehtud. Vanasti oli niimoodi, et oli kütussüsteem oli täiesti max-out, rõhk oli üles tõstetud. Sellega tuli sul eelmine aastaga probleeme, ma saan aru, aga nüüd on siis see mure ka lahendatud, et see on jah.
Noh, värske tiimiliige oled rahul oma kätetööga või? Numbrid näitavad tegelikult okeilt jah, sest et vaatasin, et meil on biustid max out ja noh, jääb väike korrektsiooniruum on 566 ja 700 Newtonmeetrit ratast. Saad ka rahul või? Jaa, väga rahul. See on Vene võrdatud seda, et omanikuna seal ukse peal olla nagu sünnitus. Et sa nagu loodad, et läheb hästi, aga päris lõpuni kindel pole. Tuleb mustanahaline. Nojah, aga ma lähen analüüsin natuke logi ka ja siis tee vaadake tehnika üle mingi sööge ja siis hakkame driftima. Sest et praegu hetkel ma tegin siin põhjagaasi seaded valmis, ajasin boost'i paika. Boost oli päris halb alguses ja kütusesegud, sest et nüüd on teised biustid. Ja siis proovime siis nagu selle sõidetavuse, responsi, gaasipedaali rikastused, igasugused boost'i püüdmised, need asjad valmis teha ja siis käsipiduriga. Ühesõnaga, mina driftin dünopingis, see on nagu point. Teised lähevad ise pärast testivad tänaval ka, kas see on okei või ei ole, aga mina pean siis selle pingiga leppima. Armatuur vähe. On jah, peaks mingi toe tegema. Vähe lahti, jah. Westgate teeks kinni, vaata. See on lolli koha peale. No teda näeb sealt, aga tahad, et lahti keerata või? Niimoodi praegu ta läheb üle ja siis võtab läheb üle ja läheb. Okei. Suuda ära reguleerida. Ma proovin nagu valguses, vaata samamoodi nagu valguses. Panen praegu siia mingisuguse 25 tundi vaata siia. Professori prill peast ära. Näe, vaatame sinna. Jätsin siis hetkel 566 ja 706 Newtonmeetrit. Tuleb, püsib lõpuni. Kõik on hästi tegelikult. Oli ka seal võimalus, et saab ka rohkem, aga ma proovisin ka biusid max out'i ära, panin 0,1 barri turborõhku juurde ja saime ka 590 rattast. 600 või 740 Newtonit, aga mees siin arvab, et äkki keps hakkab tulema, et ei ole vaja. Et sa ise ka ei mäleta, mis kepsu tugevus oli, on ju? Ma ei mäleta. Ma pean selle
ei mäleta jah? ma ei mäleta, mis see kepsu tugevus oli siin. Eks me peame selle kuskilt loome välja kindlasti. Aga no Et ma oleks võinud selle ära proovida, oleks saanud teada. Oleks võinud ära proovida, eks teada. Aga ei, tegelikult see 550 on ka, või noh, palju meil tuli, 566 tuli. See on Pro 2 jaoks on täiesti piisav arv. Näed, rehvi sai ka sulama tead. Assar raksakas. See on hea. Ei, ma proovisin ka seda antiläägi. Seda nüüd ei vilminud, vähemalt minu aparaadiga, aga siin Kaspar tõmbas endale sotsiaalmeedia jaoks materjali. Et antiläägi ka testisime, nupp on olemas, miks ta siis võiks vahest olla kasutuses, kui vaja on. Aga, või vähemaltki, kui vaja show'd teha, tead, kui tõmbad kinni, paned kinni on ja siis lähed sinna sirge peale ja siis teed rahvale natuke nalja. Aga Teiki nägi, ma käisin üks korda sellest autost. enne pole näinud, jah? Enne pole näinud. Väga hea, kuule, aga siis minge siis vaadake võistlusi ja siis hoidke pöialt ja ma ei tea, kas mis värvi see auto on, kui ta sõidab. See auto tuleb sama värvi, nagu ta enne oli. Kollane mingi. Must, kollane, sinine, valge. Sellist. Nii et mitte selline hall, vaid must, kollane, sinine, valge. Et minge hoidke pöialt ja lehvitage ja minge käige, küsige autogrammi ja mehed löövad patsu ja nii et auto on minu poolt hääles. Siis, kui on esimesed testid tehtud, siis vaatame veel logi ka üle, et praegu hetkel hakkas meil siin Segu Siiber hakkas pulli tegema ja kui näpuga katsuda pistikut, siis ärkas ellu ja et selline antiläägi fine tune jäi nüüd natuke pooleli, aga võimsuse osa sai paika. Nii et näeme jälle, subscribe, like ja share'ige ka videot, nii et tšau.